Ĩndĩ twambũsya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Advice nĩ lawyer witũ anatwĩie mathiko no matonye kũtĩa, no tũkilye twendee na ũthikana mwĩĩ wĩ vaa mbee. Asikalĩ matũmwa. Mũsyĩ ũmwe Ũnyaa Kĩtui kũthikana ũtukũ, measya mekwatĩte valũa wa koti maũngamye mathiko. Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi, 1% of my time, I will deal with you. Mũsumbĩ Ruto easya ndeũthingithĩka, aendeea kũthũkũma ona akimwa na ndeto nĩ ũlei. Mũndũ nĩnekwete soni anako tu no tĩtambĩte ĩkwatĩle. Tiakwĩwa. Malelũ matemetwe, si w'o andũ manyw'ĩte. Ngusanĩsyo kumĩla Makueni, amwe maitetea Elizabeth Muli, angĩ maitetea Ngavana Mutula. Huyu ndugu yetu Joho, ukimwona ankwenda sherehe ya kung fu, ukimwona tena ankwenda sijui culture ya wajomba. Hassan Omar easya Hassan Joho ndatw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ 2027, Kindiki no ũtonya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye maũvoo, mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũnyaa, Kĩtui kya Katĩ, nĩwalasimĩka kũthika mwendwa woo ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ kumana na kĩla kĩũwetwa ta ngusanĩsyo sya kĩtheka, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ wavika mũsyĩnĩ ũũ kyathĩnĩ kya mathiko. Ĩndĩ wasaanĩw'a nĩ ĩtambya yĩu, mwanake ũsu anatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ, na vala eevanĩĩwe kũthyũmũw'a ũmũnthĩ mũthenya. Ĩndĩ kwĩanana na mũsyĩ nĩ kana makwatie valũa kuma kotinĩ wa kũũngamya mathiko asu maikatwaiwe, na nĩw'o moosie ĩtambya ya kũmũthika ũtukũ. Onesmus. Maũndũ ma ũsengy'o nĩmakũsĩwe kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ĩtina wa ene nthĩ ma ũtũinĩ wa Ũnyaa ũla wĩ Kĩtui kya Katĩ kũamũkĩa maũvoo ma kũthikwa kwa mwanake Mwangangi Malũsi, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake mbanganĩ nthũku ya lelũ na aĩlĩte kũthikwa suo nthĩnĩ wa kyathĩ kya ndaĩa kĩla kĩkũtwaiwa ta syathĩ ila ingĩ sya mathiko, ĩndĩ vaa kĩtwaiwe Masuilĩnĩ masaanĩ ma ũtukũ kũamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩnĩsĩ nĩmũnendete Mwangangi. Mwangangi athikwe masaanĩ ma tene tene kũikya vala ene nthĩ vamwe na atũi ma tũmao ta anyanyae maetie thĩna mũsyĩnĩ ũsu mavika vo na kwenda kũmanya kĩtumi kyake kya kũthikwa tene ũsu matevo nĩ kyaũ. Ũu nĩw'o maũndũ me ilĩ Masuilũnĩ asu mavika na kwĩthĩa mwĩĩ wa mũnyanyae woo wathikwa matevo. Melesye, katuelesye. Kidogo tu, kidogo. Kĩtumi kyakwa kya kwĩkĩa Mwanga tene mũthenya saa isu, nũndũ nĩnĩnetewe valũa kuma kotinĩ, nĩsikatĩtwe suo nũkwenda kwĩtĩka. Kidogo, iza, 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 okay. Sawa, sawa. Kwĩ kotinĩ suo nũwe kũkwĩtĩkanawa. Suo matukũ 15. Mũsyaĩĩsya, ii nĩsyo visa ila syakwatĩkana vilingi wa maũvoo sya kũthikwa kwa mwĩĩ ũsu, na ũla makũwetete ũthikwa mwendonĩ wa saa 12 sya kĩoko. Kwĩanana na nyinya wa mũtũtia nĩ kana mwanae athikiwe kĩokonĩ kĩu nũndũ wa ngusanĩsyo sya kĩ-mĩsyĩ sya kĩtheka, vala nyinya wake ũkũweta kana aĩlĩte kũvika kotinĩ saa 1 wa kĩokonĩ ũmũnthĩ, ĩndĩ akwata ũtao kana nũseo akamba kũthika mwĩĩ ũsu mbee wa kumĩla kotinĩ o tondũ ũkũelesya. Tũtũlĩe nĩ kana tũelesye. Nenda kũneena kwa niaba ya Nyinya Mwangangi nũndũ ndatonya kũneena. Mũthenya wa mbee ĩla twombanĩte vaa, tũkyũmbany'a ũndũ tũkwĩtha tũendee kũthika Mwangangi, nĩtwetewe valũa ya mbee ĩla yalea Mwangangi ndakathikwe vaa kĩtheka kĩĩ nũndũ nĩ kya mũka mwĩnae, ambapo ve ĩkwani ĩtũaa kotinĩ, na ĩkwani ĩsu ĩnambĩte kũthela nĩ kana vandũ vaa voke kũaanw'a. So twĩthye mũthenya ũla ũngĩ tũatĩĩe, nĩw'o twonie twetewe valũa ĩngĩ ya kotinĩ, inya Mwangangi etĩtwe. Na ĩla tũneethĩiwe tũkya advisiwa nĩ lawyer witũ, anatwĩie mathiko aa no matonye kũtĩa. Kĩtumi, no tũkilye tũendee na ũthikana mwĩĩ wĩ vaa mbee. Tũkeka ata? Asikalĩ matũmwa, mwĩũka, twĩthukĩĩsyei, twĩthukĩĩsyei. We jamani, aongee. Ĩtina wa kũthikwa kwa mwĩĩ ũũ, kyathĩ kya mboya nĩkyaendeea mũsyĩnĩ ũsu na kũendeea kũkiakisya mũsyĩ wa mũtũtia. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumanĩa kũvingwa kwa kĩũteti nĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ayasya we kĩthito kyake ekyelekelya ngalĩkonĩ ya kũthũkũma mwene nthĩ, na no kĩlungu kĩnini vyũ kyake ũkũkĩkĩa maũndũnĩ ma ngusanĩsyo sya kĩũteti. Aineenea kauntinĩ ya Busia, Mũsumbĩ Ruto easya kana we ndethingithw'a nĩ nthũ syake sya kĩũteti aeke kũtwaĩsya maendeeo, aikũlya vethĩwa ngwatanĩo Kenya yonthe. Falmata Kathale. Nyinyi watu wa Funyula, ati mnasemaje? President William Ruto nĩwaendeea kũkima ngalĩko ya ũlei, aimaweta ta mate na mũvango wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya, na kana we akwetye kũthũkũma Akenya na etũmĩa kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa 100 kya ĩvinda yake kũmasũngĩa. Kama mnaletea mimi kisirani, mimi nitawabebea. Ama namna gani? Hawa watu walisema hawana agenda. Mimi, 1% of my time, I will deal with you. 99% of the time, nitafanya barabara, nitafanya affordable housing, nitafanya market, nitaunganisha stima, nitapanga Kenya, Kenya isonge mbele. Aineenea kauntinĩ ya Busia ndambũkanĩ yake ya maendeeo ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, ndambũka ĩla yalika mũthenya wa katatũ ũmũnthĩ, Ruto nĩwasya ndesi wa kũthũkũma nĩ ũneeni wa atongoi aa ma ũlei. Kĩĩ kĩyũkaa mũthenya ũmwe ĩtina wa atongoi aa kwĩkanĩsya numano. Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena. Si wao ndio wenyewe ndio walianzisha? Ati mimi nimekonda? Sasa mimi nataka niwaambie, nyinyi, niliwaambia jana, endeni mjiangalie kwa kioo. Tumbo karibu inamwagika. Kichwa imefura, karibu inapasuka. Sasa mimi nimepunguza chakula. Mimi nafanya exercise kwa gym. Kwa sababu mimi nataka kukaa alert. Ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight, ningefika hapa saa 2? Si wale watu wamebeba weight bado wanalala saa hii? Sasa nimesikia jana kwa kiburi wananijibu ati wewe, sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friends, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, na kama mungekuwa mnakula kwangu, vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwendekethya ngwatanĩo katĩ wa atongoi onthe vate kũsisya mĩsingi ya kĩkavila, vala wakathĩĩa ngwatanĩo silikalĩnĩ nzanzau, broad-based, katĩ wa kyama kya UDA na kyama kya ODM. Si tulikubaliana tuache siasa ya ubaguzi? Tukaunganisha Kenya Kwanza, UDA pamoja na ODM. Tukatengeneza serikali ya broad-based. Si leo mimi nafanya kazi na mheshimiwa, ndugu yangu hapa Otuoma na viongozi wa hapa. Hata kama tumechaguliwa chama tofauti, sisi wote ni viongozi, na hawa wananchi wametupatia nafasi ya uongozi, tupange mambo ya maendeleo yao, ndio Kenya iweze kubadilika. Mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tuwe na nguvu, tuende Kenya pamoja. Mimi nimewapatia ilani wale viongozi wote wa ukabila, nyinyi nafasi hamuna tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo pepo yenu ya ukabila na chuki hamuwezi kusambaza katika taifa letu. Niwanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Niwanyoroshe? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Falmata ya Mũsumbĩ Ruto nĩyo yatuma ngũkũlya ĩkũlyo ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nũkwona wĩ waĩlu atongoi kwĩkanĩsya numano o tondũ President Ruto na atongoi ma ũlei mambĩĩe kũumangana? Nũkwona wĩ waĩlu atongoi kwĩkanĩsya numano o tondũ President Ruto na atongoi ma ũlei mambĩĩe kũumangana? Na ĩndĩ ũtũmani waku wete kwĩsĩla 33915 mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Nĩngwĩtha ngĩsoma kĩsevenĩ. Twĩsonga na mbee, ona maũvoo ma ũteti, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaumanĩa mĩvĩtũkano ya ndeto ĩla yĩthĩĩtwe vo katĩ wa ngalĩko ya ũlei na mũnene wake Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Ayasya ngalĩko ya ũlei mayĩthĩĩtwe maitavya mwene nthĩ wa Kenya kĩla matonya kũmwĩka, ĩndĩ methĩĩtwe maineenea ĩũlũ wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Kindiki aineenea kũya Bomet asya kana Mũsumbĩ Ruto nĩwe ũthĩnĩtw'e mũno vyũ nĩ ũlei katĩ wa asumbĩ ala aingĩ maaĩthĩwa vaa nthĩ ya Kenya, aikũlya mũsumbĩ anewe mwanya athũkũme. Annette Mumo Selela. Wachane na rais. Kavinda kaa kũendee kũkũsĩĩwa mwĩkanĩsyo wa numano katĩ wa President William Ruto na atongoi ma ũlei, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwamũtetea mũnene wake, ayasya atongoi aa nĩmo methĩĩtwe maimũumanga President kĩla ĩvinda vandũ va kũta sera syoo kũla kwĩ ene nthĩ. Badala ya kusema sera yenu, mumetumia muda wenu wote kutukana, kudharau na kudhalilisha rais wa taifa la Kenya. Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Aineena kauntinĩ ya Bomet, Kindiki nĩwenda atongoi aa mamũnenga President Ruto ndaĩa, vaa aiweta asumbĩ ala angĩ ma vau mbeenĩ vai mũndũ waamanyamasya na mwalĩ wa one term, na kwoou Ruto nĩwaĩle ũnewa mwanya athũkũme. Mbona hawakuambia Uhuru Kenyatta one term? Mbona hawakuambia Mwai Kibaki one term? Niseme nisiseme? Yaani kuna rais tumekuwa naye ambaye ni perfect hii dunia? Si rais ni mwanadamu kama sisi? The government is a human institution and there is no perfect government. How come during Kibaki's time nobody said one term? How come during Uhuru Kenyatta's time nobody said one term? Wale wana lecture rais wamheshimu kwanza. Wengine walipewa kazi ya kumsaidia wakashindwa. Badala ya kukuja hapa Bomet kama vile fireman amekuja kwa mambo ya soko, kwa mambo ya barabara, wao hawakukanyanga hapa. Kazi yao ilikuwa kudharau rais na kuchochea wananchi, kwa sababu nchi ilikuwa na matatizo ya kiuchumi, kuchochea wananchi ati hakuna kazi inaendelea. O na ũu wĩ vo, Kindiki nĩwaweta ta ũmwendie President Ruto ndakasũngĩlane na atongoi aa ma ũlei, ĩndĩ amũtiĩe wĩa ũsu. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize boli. Awachane, hawa watu ni watu wadogo. Awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Wengine hawajakuwa anything. Wamekuwa tu mbunge one term. Mtu amekuwa mbunge one term. Hii one term anaambia watu yeye ndiye one term kwa sababu alikuwa mbunge one term. Na hakuna kazi ingine dunia hii amefanya. Halafu mnakuja kutulecture hapa. Mwachane na rais. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Twĩthi ngalĩko sya Makueni, mĩthenya kauta ĩtina wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano isionĩ sya Kasikeu na Makĩndũ maileana na kũvutwa kwa ũla ũnaĩ minista wa nĩma Elizabeth Muli, yu ngwatanĩo ya mwaitũ ala matwaĩĩsya ũthaithi wa kĩthĩo kuma kauntinĩ ya Makueni nĩmanenga ngavana wa kaunti ĩno Mutula Kilonzo Junior mĩthenya 14 kũmũtũnga wĩanĩ minista ũũ na kũnenga ndaĩa yanya ya mwaitũ ũtongoinĩ wake. Amwaitũ aa maneena kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya mawĩkalonĩ moo ala me Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, vala navo nguthu ĩngĩ ya ene nthĩ kuma kauntinĩ ĩno yavĩĩe ĩtheka maandamano aa vamwe na ũneeni ũũ wa amwaitũ aa yĩweta kana ũũ nĩ kaũ wa kĩũteti kuma kwa nthũ sya kĩũteti sya ngavana Mutula Kilonzo Junior. Mũlei Mũlinge Oselela. Nĩ amwaitũ ala maelesya kũema kwĩanĩwa kwoo nĩ kũvutwa kwa ũla ũnaĩ minista wa ũĩmi kauntinĩ ya Makueni Mwandũ Elizabeth Muli. Maweta vaingwa kĩtumi o na kĩmwe kĩnanenganwa kya kũvutwa kwake mbee wa kyumwa kĩmwe kĩminĩte kũvĩtũka. Nĩwie woo mũno neew'a Elizabeth nũmisye wĩanĩ vate kĩtumi, nũndũ avutawa ata ate na makosa. Junior ndatavw'e newa atĩĩ, mwana ũsu atũngwe wĩanĩ vala nathũkũmaa, ekĩte nesa ũu, tĩmwĩkwatye. Nĩna nzika vu. Ĩĩ. Na nĩ mũsyai nĩnzomethasya, na inyia mwana ũsu ew'ĩte woo ũla nĩw'ĩte. Eteela matukũ 15 twĩthĩe kwĩw'a kana nũsyokie wĩanĩ. Vaa twĩ na ĩvango ya thome tũke aka, tũke twĩkale nthĩ kwa Mũtula, ũndũ inyia-ake ũtilie nthĩ kwake. Nĩtũmũsyaĩte, na ndiamũsyaa e weka, e na mwĩĩtu inyia, na no wĩsĩ kĩsomo ũndũ kyaĩ vinya. Mwana ũsu asomethetw'e na mbesa na kĩla kĩndũ kyonthe. Mbee wa kũvutwa kwake ta minista matukũ 6 ma mwei ũũ wa katatũ, Elizabeth aũngamĩte mũvĩa ũũ wa ũĩmi kwa myei ĩna ĩtina wa kũthamĩwa kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo. Kũvikĩa vu, Elizabeth e minista wa kelĩ wa mũndũ mũka kuma silikalĩnĩ wa Makueni. Wa mbee aĩ Doctor Sonia Nzilani, ũla watiwe nĩ thayũ mwaka mũvĩtu na ũla vau mbeenĩ waũngamĩtw'e wĩanĩ. Nĩkĩ ũkũvuta aka? No ũvutaa aũme, nĩnendie vu neethĩa ve aũme mwĩta. Ithyĩ twĩw'a woo ta aka. Ela ũtũnenge kĩvĩla kĩla kya aka kyaanĩĩe, na ũtũnenge ndaĩa. Alea kwĩ kũu, nĩtendete ku wote. Ĩĩ, ithyĩ nĩtendete. Tikuĩte ithembe syonthe na syĩndũ ila tumanĩaa na mbisũ. Tũkatie tamandanie na nthĩ vu kwake. Mũtula nĩngĩti mwana ũtw'o mwana witũ, lakini ndakosie. Ngatw'a na mũthenya we nũkosie. Nũndũ nĩnekwete Sonia na akosi no tĩtambĩte ĩkwatĩle. Tiakwĩwa ĩ. Tatũngwa wĩanĩ tĩkwatĩla ũsu. Ũneeni ũũ wa mwaitũ aa wĩũka mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa ene nthĩ kũtwaĩsya maandamano sokonĩ wa Makĩndũ wakombelelya ũũ. Na wakatano wa kyumwa kĩvĩtu kĩsionĩ kya Kaseke ũmailĩana na kũvutwa kwa Elizabeth na maiweta nĩmavathũlĩtwe kĩmaendeeo. Maandamano ala mavyaĩwe ĩtheka nĩ nguthu ya ene nthĩ angĩ kuma kauntinĩ ya Makueni ala meweta Elizabeth anatiie wĩa ne we mwene. Kũmwĩtalany'a mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo ala kĩsio kya Mombasa Road kĩminĩte kũtetheka nayo kuma silikalĩnĩ ya Mutula Kilonzo Junior. Ithyĩ tũyavuta maandamano, twĩenda mũuo kwa chairman witũ wa Wiper, wana Junior. Andũ maitũ ma Makueni menda unity na mũuo na nĩ kana tũthũkũmwe. Twaisye Makueni kaunti vaa kwitũ Makĩndũ, twĩna chronic care center ĩnakiwe vaa sivitalĩ. Trauma center. Trauma center yaakwa nĩ gavana. Sivitalĩ wa Ngaka level 3 wakwa kuma ĩũlũ mpaka nthĩ. Malelũ matemetwe, siw'o andũ manyw'ĩte. Nũka kũete siasa syaku sya mbesa ilĩ. Wĩ target governor nũndũ wa siasa 2027. Ũmũnthĩ ũsu ũkatw'ĩka ũkakũna siasa sya mũthemba ũsu, anene nthĩ nũndũ makũnĩa andũ kura. Hakuna kura unaweza pata. Kaunti yitũ ya Makueni nĩ kaunti yĩ vata na mũuo. Na ithyĩ twenda mũuo. Na eka ũtwetee kaũ. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Mũlei Mũlinge metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ tũtaendete. Nĩ ũkũlĩtye nũkwona wĩ waĩlu atongoi kwĩkanĩsya nũmano o tondũ President Ruto na atongoi ma ũlei mambĩĩe kumangana, na ĩndĩ nenda ũsisya kwĩsĩla ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano. Aiee, ti ũseo President kwĩkanĩsya ndeto, aĩlĩte nĩ kwĩthĩwa role model. Nĩ Faith Mutie kuma ngalĩko sya Nzelũnĩ. Mũtongoi TV, nyie nĩasya kĩla mũsumbĩ wambĩĩsye kũneenany'a nũkosie, kũneena nũkosie kumangana. Kĩu tikyo ũsũngĩo wa maũndũ. Aekane na numangano mambe kũthũkũma ene nthĩ. Siasa nĩ ĩtina, ĩtina. Nyie nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni. Nĩmwĩloelete kuma kũu Ngilelya Ĩthanga. Nĩ mũvea na ndaĩa. Twĩthi ũthyũmũonĩ na ĩtũkĩte ĩngĩ. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025. Mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya kwa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 7 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 20 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA Hassan Omar yu aweta kana ndoto ya kyama kya ODM kya kũsukumĩĩsya minista wa maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato Hassan Joho kũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ ũsakũaninĩ ũkĩte ndĩamba kwanĩĩa nĩ kumana na kwĩthĩwa ate na record nzeo ya ũtongoi. Omar easya kana Mũsumbĩ William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki nĩmekũendeea kũthũkũma ene nthĩ, vala yĩngĩ yu wooneka aivũthĩĩsya vanene kyama kya ODM, aiweta kana kĩna mawendi maingĩ ala mataĩlĩte. Angela. Aineena ĩkomanonĩ ya atongoi ma kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa, Hassan Omar, na ũla nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, nĩwavũthĩĩsya vanene kyama kya ODM kũsukumĩĩsya kũnewa mwanya wa mũnini wa president. Aiweta kana wĩtĩkĩlano ũla me naw'o ungu wa silikalĩ ya ũmwe umĩtye mwanya wa ũneenany'a na kwĩtĩkĩlana, ĩndĩ ti kũnewa mwanya mũnene ta ũũ methĩĩtwe maithuĩĩsya. Kuangalia, manake anataka kudivert Wakenya na watu wa Mombasa from policy discussion. Akipanda yeye, sijui will be in government or in government, sijui yeye in two term. Two term ni ya William Ruto, si yako. Oh, sasa kwa ajili wataka kutuhadaa tena na hamasa za utoto, hamasa za kutufunga mato, ati sasa inkuwa wao wana khera sana na pwani, ati 2027 sisi tuwe ni serikali ya Abunuwasi, tumuondoe Kindiki, tumweke Mwafulani. Salala, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Nĩwawete kana ũsakũaninĩ ũkĩte makamũkwata mbau President William Ruto na mũnini wake Kithure Kindiki, vala ũkũweta kana mayĩvikĩe etĩkĩlana na siasa sya kwĩkala ta makũvangwa. Sasa wanataka nini? Yule mnamsikia juzi, mimi nasema mtoto wa kipwani awe deputy president kwa makosa gani? Manake wajua hawakudeliver, wajua siasa zao ni za hamasa, wajua hawataki tena policy discussions, hawataki discussions za performance. Sasa the best way kuondoa watu katika fikra ile, wakati ule walikuwa wakipigana na Uhuru Kenyatta, hakuna lolote. Sasa sote tukawa na huruma, tukawapitisha, hatukuangalia maendeleo. Ĩngĩ yu mũtongoi ũũ nĩwawete kana o na ethĩwa me ungu wa silikalĩ ya ũmwe kana broad based, nĩmakũvikĩĩa kũsakũa ndongoi ila imũthũkũmĩte mwene nthĩ. Awete kana ũsakũaninĩ ũkĩte nĩmakũĩkĩĩthya kana nĩmamwĩnũkya ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir. Hatuwezi kila siku kupelekwa king'ombe. Eh? Sisi leo, sisi tunatafuta maisha ya watoto wetu na uhai wa vizazi vyetu. Sisi hatutafuti udini, si hatutafuti umaeneo, sijui regionalism, si hatutafuti ukabila. Mimi, sijui nyinyi, mimi Hassan Omar niingie kwa ballot box Niko na Kindiki na Hassan Joho, mi nimpe Hassan Joho? Takuwa mimi ati kwa ajili Muislamu mwenzangu, sijui tunatoka Kibokoni pamoja. Hayo, hayo, hayo. Kwani mimi natafuta kiongozi wa msimu ama natafuta kiongozi wa misimu? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe ma amũika kuma sokonĩ wa Kĩkĩma nĩmalua nduuthĩ nza wa ũteli ũmwe sokonĩ wa Kĩkĩma ĩtina wa mo kũlea kwĩtĩkĩlw'a kũlika ũmbanonĩ ũla wĩũmbanĩtw'e ũtelinĩ ũũ. Ũu wũka ĩtina wa amũika aa kũtũmĩwa ũtũmani kwa nzĩa ya SMS nĩ ũmwe wa amemba ma kyama kya UDA Mbooni kana mũyumbe wa tene wa kĩsio kĩĩ Kĩsoi Mũnyao nĩũmbanĩtye ũmbano na nũkũaa mbesa sya kyama kya UDA. Amũika aa ala meĩ na ũthatu ĩtina wa kũsiĩĩwa kũlika ũmbanonĩ ũũ nĩmeyĩelesya kwĩ Kĩsoi, na ĩtina wake kũmethukĩĩsya aivyaĩa ĩtheka nzeke sya kana we nĩũmbanĩtye ũmbano wa UDA na nũkũaa mbesa sya kyama kĩĩ, aimenda atongoi maeke kwananga kyama kyene nũndũ wa mo kwenda kwĩthĩwa mayĩyĩuna. Titus. Ĩtina wa amũika kweteela Kĩsoi mũvaka kũmina ũmbano wake, nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo kumanwa na nzika ila mekwatĩte kwĩsĩla ũtũmani mũkuvĩ simũnĩ syoo, vala mateta kana mo nĩmakwete mbau kyama kya UDA na mayaĩle kwĩthĩwa mate athokye. Twĩ ma mũsumbĩ na mheshimiwa Kĩsoi. Teew'a wona tasya tieteela vaa mpaka ũke. Mpaka ũke. Na tĩkalile vaa kuma saa 5. Na nĩ makosa mũno kũvingĩwa vaa na tĩmantha kula sya mũsumbĩ na sya mheshimiwa. Ti w'o ii? Na tĩthĩwa tĩilika vaa tĩw'e wa mwingĩ na itũtasya nũndũ ĩtĩenda mũsumbĩ na ĩtĩenda mũtongoi we. Tĩ vaa naku. Na tetoa ũũ auma wote nĩw'o. Tamwĩa kalate vaa nũndũ we wona atũandĩkaa ũyũ yu. Na tĩna message kũ simũnĩ, ti w'o? Na yu tamũkũlya kwa kwĩta andũ ma mũtwenĩ na ma nza. Na iliu, ĩneeni ya mheshimiwa Kĩsoi Kwakya. Ĩla nĩmanyie na mũkutano vaa Mbooni. Na namũkũnĩa simũ twaneena twanambĩa, ũũ ti mũkutano wa UDA. Nĩ mũkutano wake ũndũ ũendee na ũthyũũka. O ũndũ ama angĩ meĩtya kĩvivĩla. Mikutano wake ethĩa nĩweka Kĩteta Kĩsaũ, nĩweka Mbooni wodi. Kũya ũnini kakoaia, na wavikĩa kũka vaa Mbooni. Na ooka Mbooni, wethĩa vũlikilwe, wethĩa nĩta eũkĩte. Ve ndeto ithyũũkĩte ite nzeo ĩũlũ wa mheshimiwa Kĩsoi. Na ĩkyo nye mwene yĩ nũkie vaa, nethĩwa vyata maandamano mevo, na mbaathũkĩa. Nĩ kenda ndikatw'e nakwatanw'a syĩndũ ĩ, ta ngũthũkũa mheshimiwa Kĩsoi. Aineena na amũika ĩtina wa kũmina ũmbano wake, Kĩsoi nĩwavyaĩa ĩtheka nzeke sya kyama kya UDA kũmbany'a andũ kwĩsĩla vala ũĩ, aiweta kana we nĩwe etĩte andũ na kĩeleelo kyake, na vala wenda atongoi aa maekane na nduuthe, aiweta kyama kĩĩ kĩthokasya andũ onthe, na vala wamenda maeke kwanangĩa kyama kyene ĩsyĩtwa. Tũneenete nake. Ũũ time yakwa nĩnewe nĩvangaie siasa yakwa, ũndũ naĩlwa vanga siasa yakwa. Na aĩ andũ ma create monanie UDA kwĩ kaũ, kwĩ andũ mekũandamana Mbooni, andũ ma Makai nĩmalea. Ai, hapana. Siasa isu kwete down, my friend. Ũmũnthĩ, yo nĩ ĩla ngũmbana ĩ. Na ngiũmbana naku ĩ, wendo wako ũmũnthĩ. Andũ ala angĩ ma UDA nĩngũmbana namo. Nĩmeũngũlya nakwĩta nĩkĩ? Nĩnaũnenga mwanya wa nena. Nĩmeũngũlya naĩmanenga mwanya nĩkĩ? Yes, kwa ĩla ũngũlya kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nũndũ ninyie nĩsĩ ũndũ tĩkathamĩasya nĩ ma UDA. Endei kavola etha nĩmwenda mũ succeed. Na president kyama kĩĩ a succeed. Ĩthũi mwĩsĩ kana tunataka each and every person. We convince wale watu wako pande ile, tuongee nao polepole, waone agenda ya rais, waone venye tunafanya, ameendelea namna gani, tukae chini, waelewe, alafu tujenge chama. Nĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kĩkĩma sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twende Ilovi, maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Dandora, kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩmaendee na kwĩka ũkunĩkĩli syĩko sya amwe ma ekali kĩsionĩ kĩĩ kũthi mosanĩtye ilovia kuma kũla kwĩ mwene nthĩ metw'ĩte athũkũmi ma kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power. Ene nthĩ aa meweta ta methĩĩtwe maiseng'a nĩkĩ mekwĩtw'a ilovia maikengwa nĩ sya kũtetheesya kũmavetea mathiĩ ala mataĩtwe nĩ kambuni wa Kenya Power. Syĩko ii sya kwanangwa kwa ene kana kwangangwa kwa ene nthĩ aa mayĩtw'a ilovia syĩũka kavindanĩ kaa kwĩthĩĩtwe na ũng'ei wa mita sya sitima kĩsionĩ kĩĩ. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Maovisa ma volisi kuma Dandora kauntinĩ ya Ilovi nĩmekĩie mbĩnĩ andũ atatũ na ala meũtw'ĩkĩka ta methĩĩtwe mayosania ilovia kuma kũla kwĩ ene nthĩ metw'ĩte athũkũmi ma kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power, na vala ũmwe woo waĩ mũthũkũmi wa kambuni ĩsu. Walikuja kwangu. Wakati wamekuja kwangu walikuwa wanne. Wawili wenye wanafanya kazi kwa Kenya Power na wawili wenye walifutwa. Wakasema niko na deni kubwa, ati nilipe nusu, niwapatie pesa nusu na hiyo ingine waende wanilipie. Nikawaambia mi siwezi lipa, hata kama ni milioni nitalipa wa Kenya Power, lakini siwezi lipa mtu binafsi. Nauliza hivi Kenya Power, kwani nyinyi hamjui wale watu mlifuta? Kwa nini mnakubali staffs wenu wanatembea na wale watu mmefuta? Shikwa watu watatu, mmoja ametoroka. Ilikuwa wako kwa maplot, wakiitisha watu pesa, unaweza danganywa, uko na deni, tupatie pesa fulani. Wakati umetoka hivyo, hao ndio wana njia vile wataingia hapo, kesho yao tunapata hatuna nini token zetu. Esilĩlw'a aa na ala mavingĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Dandora meteele kũthakw'a kotinĩ metw'ĩkĩka ta methĩĩtwe mayĩkonia ũng'einĩ wa mĩtambo ya mita sya kũthima sitima nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Tumewaleta police station, lakini ile kitu imetusumbua sana. Tunaomba watolewe nje, raia iwaone, ndio wakiwaona kwa plot wanajua hao ni waizi. Hawa watu wote wako nyuma hawa wameibiwa tokens. Mi niliibiwa token last year, na nikawa nimesumbuka akili sana sababu ilitolewa venye sikuelewa, na nikawa kila wakati sasa nikawa alert. Sasa nikisikia mambo ya Kenya Power, watu wa Kenya Power wameonekana pahali, natakaga kuenda kuona ni akina nani. Mũnini wa komishena sub-kauntinĩ ya Embakasi ya ĩũlũ aitũngĩa mũvea ekali ma kĩsio kĩĩ kwa ũũmwe woo wa kũtetheesya kũola ũng'ei ĩvindanĩ kũu aikũlya kambuni ũũ wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power kũmaelesya ene nthĩ ũndũ maĩlĩte kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga wangangany'a ũsu. Tunashukuru wananchi pamoja na nyumba kumi ambao waliweza kufanya hiyo kazi na kuwasilisha hawa washukiwa kwa maafisa wa polisi hapa Dandora. Tunahimiza tuweze kushirikiana katika kupambana na uhalifu wa aina hiyo ambayo imekuwa ni donda sugu hapa sana kwa muda mrefu. Tungependa pia kuhimiza Kenya Power wakuwe hapa chini kwenye mabaraza zetu, tushirikiane kwa mabaraza ili kuweza kuwaelezea wananchi namna ya kutambua wafanyakazi halisi na kuzuia uhalifu wa aina hiyo. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Mbukoni, ũla wĩ mũtitũnĩ Ũkamba wa Masakũ, nĩ wakwata kĩsomo kya kĩũmũnthĩ kya kũtũmĩa mĩtambo ya kompyuta, yu sukulu ũũ nũvanĩĩe kũtetheka kwa kwakĩwa mwako mweũ wa Smart Library. Mwako ũũ wa library ĩtina nũkwĩkĩwa mavuku na mĩtambo ya kompyuta nĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Women in Technology and Innovation Africa, kwĩanana na ovisa mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, Eunice Nzisa Dan. Na maovisa kuma ngwatanĩonĩ ĩno ĩte ya kĩsilikalĩ evo Eunice Foreman na Bella Namago, nĩ kana walany'o wĩtha ndũtetheesya vanene amanyĩw'a ala masomeaa sukulunĩ wa Mbukoni na ala methĩĩtwe matiĩtwe ĩtina mate na masomo ma maũndũ ma kompyuta. Yes, this is the second smart library we are launching. We started with Nkaimurunya. This is a slum near Karen, and this was a very big success. We have followed up, and the computers are working. The children have internet. They have regular computer classes. We are doing site visits to see if everything is working, and we are still yet to measure the impact because we just established it last year, and now it's, I think, 3 months since we started. Yes, I would say the key gaps is education, and that is why we are majorly focusing in education, because personally, as a technologist, I had to teach myself a lot of things. My education, I cannot say that what I learned is really what helped me to establish my career. And that is why we want to really focus in education, starting from primary schools, because that is the foundation of education. And we hope with this we can close the gap and have more women, not only women, but men also following up or pursuing careers in technology, and we're coming up with different innovation. Ũngĩ nĩmaendeea na ũthingĩla kana nĩmaendeea na ũkwatĩana na sukulu ĩno kwaĩlya maũndũ me kĩvathũkany'o. Maiweta kana mĩtũkĩ mwako wa library ĩno ya kĩu nũminũkĩlĩĩlw'a na amanyĩw'a asu kwĩtha matonya kũsoma ta amanyĩw'a ala angĩ me sukulunĩ ila syĩthĩĩtwe na lab sya kĩ ũmũnthĩ. Kuleta hii smart library itasaidia kwa sababu wanafunzi wakitoka hapa watakuwa wanaenda university kama wanajua kompyuta. My name is Dr. Bella Namango. I am an advisory board member for Women in Technology and Innovation Africa. This is a very big step for us. Coming all the way to a rural school like this one, it's a big initiative. Smart libraries is actually our primary project to see that we are decreasing the gap between the digital know-how. So for us, it is important that creativity starts at Nĩ ĩtambya yĩla ene nthĩ na asyai ala syana syoo isomeaa sukulunĩ ũũ makathĩĩa mũno, maikũlya ene syanda angĩ maendee na ũkwatĩanĩa na kũete maendeeo masukulunĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa Mbũkonĩ, Mũtitũnĩ, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Daniel Mwongela metwete mũthya wa vilingi wa maũvoo, nĩũkũlĩtye, nũkwona wĩ waĩlu atongoi kwĩkanĩsya numano tondũ President Ruto na atongoi ma ũlei mambĩĩe kũumangana, na ĩndĩ kwĩsĩla 23915 wasĩtye, Julius Mutua kutoka Machakos, Rais Ruto ashajua kwamba 2027 atakuwa opposition, ndio maana unaona akiwa na kisirani hivyo. 2027 tutamwekelea kwa wheelbarrow, tumsukume nayo mpaka Sugoi akatulize akili. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, tĩũtia na ũkunĩkĩli wa nzeve, na ĩtina nũũkomana na Nkezia Mũtheu aiũnengelelya kĩmanyĩthya kya vata. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana, kaũntĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo isionĩ imwe. Kĩseve ũvyũvu wĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 25. Kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa kĩtundumo masaanĩ ma kĩoko. Matu kĩseve ũvyũvu wĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩtundumo isionĩ imwe, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩtundumo masaanĩ ma mũthenya, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Na mũthya, kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, kĩtundumo, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annette Mumo. Tiwa nesa. Kĩmanyĩthya, kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ. Mũsyĩ wa Ndeti wĩna kyeva kwĩtĩkĩla kwenda kwa Ngai kũmanyĩthya kĩkw'ũ kya mwaitũ Christine Nyiva Ndeti, kĩla kĩnethĩiwe matukũ 13 ma mwei ũũ twĩ mwakanĩ ũũ twĩ wa 2026. Mũsyĩ wa Ndeti wĩna kyeva na kwĩtĩkĩla kwenda kwa Ngai kũmũmanyĩthya kĩkw'ũ kya mwaitũ Christine Nyiva Ndeti, kĩla kĩnethĩiwe matukũ 13 ma mwei ũũ twĩ mwakanĩ ũũ wa 2026. Mwaitũ Nyiva ena ũkũũ wa myaka 102. Mwaitũ Nyiva ena ũkũũ wa myaka 102. Anaĩ mwendwa wa mũtũtia Julius Kĩilo Ndeti na mwĩue wa Sabina Syokwia Kĩilo Ndeti. Anaĩ mwĩĩtu wa mũtũtia Maingi Ndambũki na mũtũtia Kasalũ Mũtave. Anaĩ mũka mwana wa mũtũtia Kyalo Ndeti na Mwelũ Ndeti. Anaĩ mwĩĩtu inya wa mũtũtia Tom Mũlei, ũla aingĩ mamwĩsĩ ta Mazito. Anaĩ sister-in-law wa mũtũtia Matheke, mũtũtia Nzũki, mũtũtia Nthĩwa, mũtũtia Mũlĩli, mũtũtia Kavũtũ, mũtũtia Ng'ondu, mũtũtia Kĩloko, mũtũtia Elizabeth Mũkulu, mũtũtia Nthambi, mũtũtia Nzwili na Cecilia. Ĩ inya wa mũtũtia Kasalũ, mũtũtia Nduku, Kamene, Somba, mũtũtia Maingi Ndambũki, Mũtave, Mwĩsya, Mbatha, Mũtũtia Ndũnge, Mũlika, Mũtũtia Monthe, Mũtũtia Mwĩkali, Mũtũtia Mũtiso, Lenkesi, Mũsyoki, Thyaka, Matei, Kyende, Mary, Mbithe, Mũmbua, Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, Mwelu, katĩ wa angĩ aingĩ. Eĩ mũthoni wa Mũtũtia Shaw, Mũtũtia Omondi, Mũtũtia Kyalo, ũla aingĩ mamwĩsĩ ta Kasinga, Kathini, Kamene, Susan, Anthony, Ndũnge, Sami, Peter, Mũmbua, Mũtũtia Paul, Mũtũtia Emma, Tabitha, Mwania, Zipporah, Honorable Helen Ndeti, Elizabeth Ngao, Josephine Nundi, katĩ wa angĩ aingĩ. Eĩ na esũkũũe vala nĩ vamwe na Walter, Betty, Faustina, Kaisa, Akinyi, Junior, Ndindi, Kiilu, Kasinga, Tina Kasinga, Dennis, Kuya, Christopher, Tina Mwende, Tina Ndambũki, Mũtũtia Kiilu, Ndambũki, Tina Nanchira, Kate, Japheth, Fanuel, Yolanda, Christina, Mwisya, Sweetie, Jeremy, Nyiva, Kyalo, Sabina, Mwelu, Mwikali, Mũsue Mwendwa, Julius, Esther Nzisa, Esther Ng'ondu, Kasimba, Ruga, Evelyn, Ndanu, Ricky, katĩ wa angĩ aingĩ. Nzukulu syake nĩ Vicky, Vincent, Frida, Flora, Patricia, Happy, Isakwisa, Azalea, Eric, Kelvin, ala aingĩ mamwĩsĩ ta Kaesa, Connie, Esther, Nathan, Aiden, Leimon, Kwame, Randy, Liam, Lion, Jabal, Mwende, Mwaminzi, Elijah, Damian, Ruby, Evan, Keilu, katĩ wa angĩ aingĩ. Mbũmbano sya kũmbany'a mathiko nitwaĩwe mũsyĩ kwake Makadara, Athi River, kwambĩĩsya mwendonĩ wa saa 12 sya mawĩoo kũvikĩa mwendonĩ wa saa 1:30 sya mawĩoo. Mbũmbano sya kũmbany'a mathiko nitwaĩwe mũsyĩ kwake Makadara, Athi River, kwambĩĩsya mwendonĩ wa saa 12 sya mawĩoo kũvikĩa mwendonĩ wa saa 1:30 sya mawĩoo. Mboya na mathiko ikeethĩwa Wathanthatũ wa matukũ 21 ma mwei ũũ twĩ mwakanĩ wa 2026. Mboya na mathiko ikeethĩwa Wathanthatũ wa matukũ 21 ma mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ twĩ. Nĩ mũsyĩ kwoo Mua Hills, kauntinĩ ya Masakũ. Ithyĩ ma mũsyĩ wa Ndeti twĩasya mwaitũ thyũmũa na mũuo. Ithyĩ ma mũsyĩ wa Ndeti twĩasya mwaitũ thyũmũa na mũuo. Kwa onthe ala mavikĩie na kũtiwa nĩ endwa moo, osai ngethi sya ũkiakisyo kuma kamemenĩ ka Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũthya wa kĩmanyĩthya kya vata.